Wakwani y'abantu baminto mbiyamore naende yesomo yare etariane ankorokwa estakerubo kegera sitero musari kwonere kabosi mokomoni rituko riarengeri ya Jumapili nabogete mambia ngasaba Nyasaye ngagende kanisa nkarue kanisa nindwete bungora 10 umupasta agatosabira tukaenda kwa oyo minto pore kera twakora kurwabu ngacha nyanturago ngacha korigia mariogo mumurone naro ruarite ngakora kurwabu abaje kora twarenge nabu bakagingeruka nyonsi etaya nabwate nkahigora tugachaka goche mbura no eto igameti abu nyanturago nabona agite nganyora abantu abangi sana barega etaracha amaje amanga arengire akinya abantu bagenderate kwambuka aba twarenge nabu bakambuka baje koro bari bakambuka nanje nkababwati akorumaega ekana nabwati korumaega ngocha ngoikagati amaje akarurugoro murindo okangotorana okangigeri gochimate aseri karabati nimbege tamaruse ebinto nabwate koboko sasimineta yeri nebinto binde nagote korwechiro ingatuga manga imokyo koboko igoro nkorangeri nkonya mache nkongirare abantu nabo babete bakwoba goetera mache bunarenge nekerundo nkarabe ngabege kantugamete omwana oyo Kirintoni iyate neinengegu akarambura okoboko kongusa ribuna kongusa amacha akarurugora agatotuoma agatoira roche twensi buna atoira twensi umbere namanye mwana oyu Nyasaye buna muntu merete namanye tontimbu yaya akambwa toka nyamacha ari ngaturunga na mabu amaoro marengo ngagenda asare mugete nkaguma mama ngakira abuime engore yime ono kinde mabu ni nkarangerie menu ebere ena kubuna kegero na kwete kaina atiga Samueli yone nkamumekeria omonu nkamia indamba imaburoche Nyasaye oyore moyo otasundo getirange tarikoria na njara terikomoria asa nona abatiseretwe lakini Nyasaye karamboro ko bakagakana turi gukweraga omwana Kirintoni nabaigete igoro nanda akeruta gocha roche ime inkacha konyoro kondi yaburoche ogotabatabo okobwate yanga okongusa akaruana na amacha yina amacha akumongusa na njako okongusa bakaga nkonya omoyo mbwate bono igano obu omwana Kirintoni omwana oyu sobereke gochi nabona narusiti buroche nonya na amacha tinyweti andonsi tinyi na igwete bobe rirurio kana nyarogete rinatugamete ase ekogoteria oikera bono iga gaki serikali yaito egento moratokonye etarachi yeyerense etokonye erosi ekitarachi yechiche igoro amakara batiaro yatichete ekogera amachago somongino yo timbu atia baibori timbu atio mogaka no mwana onenchusi gasirete no yonde ne bari mombwate oikera iga monto tayora amenyo bogima menyete onyancho amamoyo bwaerire Kirintoni merarira ika yo Nyasaye urambore toko bokongaga no kwa batisere tu to kweraga urire ngegento kiankonya tene yanga na nkobeka chintambe konyora nabo nkonya batebya basubati abasirike bamtonga mwabeka chianga chia maskani naende nare kweroka njengi na koronu lakini bono na achire baka mocheri narura mocheri nabekirwe sanduki iringo chigwakera nigwa nkaboka buna Yesu na kimokore ne abantu baminto nene amacha yare ko bana asira morore so mwana Kirintoni anduseti emora abase ko bana mondoko bonene onto tayora ichabore mereri gakia sona ni moro sie taracheye enkorusi bware etaracha yende rogoro bani abantu bakabosiboka abangi nabo nabo twaro chiri tukori tambe boy Kirintoni kona mama samale tango Kirintoni yarenge ritukori ya Jumapili ekara twatumuye echiro ono abantu banze nekiamacha niga ikire roche ono togacha rende gocha na wate sabuni nyana imokeri mamu ono rina tuikira una abantu bande bakoreki bambokire baikire mungu ono bate babona nya umuntu ambokina kinje ntamboka wata rende ngalingero kamboka munga ka test ndina ki yango na ratamboka ndole na ki ningete
aita ona kare naita yana thire mesigo mega ate bona majiro litaima anengera na baki abolia bangina bali naki abangina ndana kwate bibiti motambo kikochia bangina bagasakata ya macha ina mange ngotoira anenga dairi yakabere ngabona 2020 mpatamboki bangina bagata ya ya baishite bainga kurumega yani adana kiti ambatamboki kabati na barau tukatamboka yende buya itwe ikire gaiga abasha batamboki nemo kibake mesingo ya nako igwo mongina lia amacha ko makosa koreta ro akachikuimo kyoko kanyolo se yaga lisiri karabati ajo te maga ngo onko ando baga ke mpure ende kanyolo ne chenga mora ma ngana kitianswe mokon ingo mobwata kwa bakaiga mundu wacha kurugo ukamwaka akaswarushi para mongino tingo kwa ninja nachi kumokonya yange soki mokonya watanga swarushi tukana nere asinara swetio kwende umutu watanga mungusa korwa ono anje ngaji kotena asigetiga kandi manga kare mata limnango tena ya kanya sayo ara tambe na kamubwatoka ona katirimbo kamate limnango tirimbo kakomba nero chiro sura asigete singa ya swet tebono mugino ya swagoshi nenga sona next ya bona swero chali mochekio zona sara liwa mnango engusaiga mnango ngusaiga nyona kunirege ndo kayende na kiona kiali toi me yanga bona kanya data ne yanga ngubwata mubwata kamusamie ndaiga ali abantu bamenya kote iga bagacha bagankwana tukamubishwa cyali ngona je nara gote baiga ari ndo gerera isi ara kuruzi mondo roche abantu aro onya bawo umweshimiwa na baba korona ki bakonkonya nje bankonye bangino ne training kidogo nje naungo konya ombere Panto a mindo miamore. Nje na igule na twalere mogoko monene. Ekara na igule ngo mwana okonyire. Nje na maite kende gionsi na nje nkana arenge ngamotome chiro. Ono kona motome chiro. Akagenda gagocha ngaigu ngokonyire omonto lakini nje timaitike kimana acha konyara mangana mbadae. Lakini rena igule ngambu ya mwana senge nje obokonyi akorire okonye omonto. Obo omonto no bwa mana sana kubwa kende gionsi. Mogoko ne no ringa monto nde bwensi gose morayo nde bwensi omanyete igoro ya mangana disaster akonye bamanyenge mbura iboni nembe chipara chiasalikire chindoje chiasalikire watarosale chipara rinde na intuna na bana bandi babwate bakonyi bonde bwensi gose monto nde bwensi bate bakonyi bonde bwensi okonya abantu egere kwanyorire muchanda abantu bandi bachandike tasigete. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asa Maria tanguru kuchonera te munyagero anonka kabosia itangani ntagati kumwira ni Nyasaye ngambi ya mono omongino yo gakerugo igaro musirikyo mukomo nsiyochi na tu arenge tukasasi magoronge tukagenda matanga tukakura kuruo jina arenge ko bama baga asokole mia bamu abo tukare twakora kuruo abate ibona rindi kero monto ko twakore genda suguri sen kera bagenda ngocha ko igunga ya mongina kerugo ogure roche ngambi ya mona sogocha one gento tuchandike gaiga ne para gerembe etaracha gerense mono ebuene timo kireri bugoro abe simiwa Steve musike chanda musike arati una abakubu baitu inwe komoranje moigwekerero kya kabosi mochiche morarasa motoroserie erinde 90% bwene mbiya mono abantu baminta sogocha mwenzi pi mwarorire mwashudire media mbiya mono sana asingi jogocha kwino bwana Mr. Kuyo naye namanya serieta na bande ono rende komoraiga amangana ya motoko bere kuchibosio erinde tonyaigwe naende bachiche bachakorasa mbiya mono abantu baminta so wontegere mongino yo mo maete nero rabe kita mbiya more mwenzi akio no muichano manene tuarorire sinye kabusiga iga omongina keruboga kiga gweta makwiri gati
naende nerabie kotigira ase enka yaye nabwate na omwana omochandete timetinga omwana oyo acha kogenda ng'ocha korenda omwana oyo nyasaye nomonto gogokumia lakini nyasaye oyo achite agasaba ekanisa nero omorwanirete akora gento giakamorusia mari amache ime na omwana oria omokonyete nyasaye agoseseni naende agendere gokomenta mbuya mono sana gakire nde abagambi baitu twachandekire na amache are iga chitarache echi bano gochire ibere eyende nere rogoraria yemete nero yabunekire neyende neyebare nero gake no mwana akatege entoki no amincho getakara gentoki agacha gosoa roche mware gwanja gake matokonye ase chikorosi tarache chiroche abantu bakarege entoki banyagwetera gekora ni nutoroche kuna abakubwa baito moche makarege entoki matokonya gaki njenkoro kunga Charles nyeburi kuruka bosi nande ndo monagari okagozi etarache ya riakeronga abarai baito nimanyete ngambara amanyanga etarache nerenze njegento nare gosaba kurwa mu MCA achara arigererie etarache erigere imoke igoro tikara bati eri mondi bigoeti mache erigere tonyoro obokonyi ne etarache nere yemetere bwo mogamse mu kioma next year nere bwana terigereri ne etarache eri yaro gore pare kogana nyantro okabosi matieri jenare gotebia abarai baito kurwa mu MCA tikabarigererie njera bako mochumbe tonyoro obokonyi asitarache jitu atebire isato ariako babuya abantu baito mungwana nare usirete agakwa anda iwa anieto igotari Nairobi kunyagosomba abantu yaikire goikaga ensemo ya Gusii imari kabusi omong'ina oyo omokare kogenda magakarure kanisa sabira omongo kagweta bwase tarachakani tarache iyo nigeraire ensi ikarabati nigoritichete abo amache nigamosombete nakomokobanania musae chensi yalenge nsabunsa bwegetugutana bwasasoete rucha kamunyabanae amacha yakamwakane kamuturungani gochiroche enda kabukerera buna nyasaro yakariyo mong'ina igwike chingako chia mache ime abu akamonyore sengencho nera bwegete yango mokurure ya masikani akamobwani akamutiri goikegego ganda magayo kwibwengane irero goyache ni chiwawa mbaga banamba muramba iseke wikase tarache yobo na maisonsi ni gali gireti agambi musike chanda boy gono musike Steve Alika bonsi bali babwato wancho kuyaba ikase tarache yige taratungora abantu yego tebekana nae tarache ne rogoro ya kurekirage ono nigo basabire manyare weso ni babarose gitarache yiga kramba utikiaru so utukibwanya kiarigererio mochinya sai ya chire agora yabere